Hi guys! For today's video ay Ilocano voiceover muna tayo. At samahan nyo na rin akong magluto ng munggo kahit hindi Friday. Dahil nga napakadaming nagre-request nito sa akin na sana next vlog ko daw ay Ilocano voiceover naman. At heto na nga guys ang inyong request. Kahit nga naiilang ako mag-voiceover ng Ilocano dahil matigas talaga ako magsalita ng sarili kong lingwahe. Kit daytoy nga rodan mangrugi ako. Naimbag nga aldaw kanyayo amin kakabsat. Kadwaan dak nga rod nga agluto ti balatong jure hanga biyernes. No siya kagluluto ti balatong the best nga talaga nga isagpaw ti bunga ti parya. Basta nga rod Ilocano juray na pait na imas para kanyami. Nalpas ko nga nagalip di bunga ti paryan so nga isarunok mat ti bawang kan sibuyas. Na ukisakon so nga iniwa-iwa kon. Nag-iwa akmat gayam ti basit nga laya talaokak iso ti pangpabangluna. Kaadwan gamin ti Ilocano nagluluto ti dinengdeng pitpitpitan ti laya no na banglo. Nirugyak nga inggi sa dayjay bawang kan sibuyasan sa ko ingkabil di balato nga inlambong ko tatay. At tuyak Manila so nga nangina ti gaas. Idi na ba ipay lang inyupar ko data balatong ti danumen. Nabuslon gamin no insige na nga ipaburok ko di tagas. Awan mo't gamin paglutwak nga kayo pati uring ditoy nangina. Kinalubak biit ta inuray ko nga nagburek. Idi nagburekan ng kabil akti may sapi daso nga nor cubes na chicken. Sardinas nga rod ti isagpaw ko ta nakangin ti kilo ti baboy ditoy ayan me. Kun mas ayatan pa nila kay ko nga ti isagpaw kot sardinas kaysa baboy. Insarunok mat ngayon kabila di bunga ti parian ta pagburek pay basse. Madama nga urayak nga agburek na pangkubait binura say bunga ti fruit bag mi nga uong. Haanda pay launi nagukrad ngam inalakon ta damdama malaylaydan. Ayos matlat ta tadadakkel damutten. Nakapamin adu kami nga rod nga buras ti uong di ta fruiting bag min iso nga sulit datan. Mano nga bulan na kanyami datan so nga medyo babasit ti bunganan. Lalo nga rod nga umimas ti balatong nula o kam ti kasta ay apo. Naugasak nga rodan so nga napangko pinira sa persay ti kastan. Kinaingpis ko lang nga rod ti pinagpirsay ko ta no nadaras nga maluto. Ingkabil kon sa ko kinaluban ulit. Idinagburakan tinimplak ti basit nga magic sarap ken asin. Mabalin met ti baggoong ti pangtimplangem tatta asin bayt ti ginamit ko ay apo mapurga kami kababaggoong men. Ingkabil ko met di bulong ti paryanta hang ko launay nga lutuan datan tanuhan launay na pait. Idi lumuwag basit ket mabalinen. Laukak pay nga rod ko matisotang hon ngam nalipata kon. Masangwanan gamin ti nang rabay daytan so nga mabisin kamin. Ay naapo habang ag voice over ak nga rod kat bigla ka nag-crave ti balatong. Ginaok nga rodan sa ko yung kabel ti manlukungan tamang isagana ak ti kanen min. Kasta nga rod ti kahit kung aluto ti balatong hanlaunay nga nadaroy. Insaganak nga rod data lamisaan min ka nagkabilak met ti platon. Tatay pa nga rod nga gururay nila kay kung nga maluto ti si dami ta mabisin kanon. Pagkasirip ko nga rod DJ kwarto min ay apo nakaturog gaya men. Kakauray na kanya kamalpas nga agluto nakaridepen. Sako pa'y pinili nga i-content anya pa'y nga idirabay kami nga nakapanganan. Kitaan nyo met habang agbidbidyo ak nga rod kita ngirisi nga ubeng. Mangantayo. Sapay kumata na kayatan nyo ti panag voice over ko ti Ilocano. Mabalin kayo nga ron nga ag-request or ag-suggest no kayat yu pa iti Ilocano nga voice over ko. Ag-comment kayo laang. Dayjay laang para itatta nga aldaw nga video. Agyamanak, agpakada akon. Ma-share ko na nga lang pala sa inyo guys na seller kami ng expanded and perforated available in stainless and BI. Direct kami sa factory kaya sakto sa presyo at makakasigurado kayong good quality ang marireceive yung item. Pwedeng gamitin ito sa screen door, windows, dryer, speaker, kalkal, motor pipe or tambucho, filter, organizer, cage, commercial at marami pang iba. Available din po ang magpa-laser cutting ng stainless BI at acrylic. Pwede din po mag-order ng plain sheet, metal at acrylic. Pwede din po kayo magpakat ng laser cutting, engraving at bending. Available in different sizes. Customized cut is available din guys. High quality materials for a quality finish. Kaka-open lang po pala ng shop namin sa Shopee. Kaya guys, Bekheneman, order na. Para po sa unang 5 makakapag-check out sa shop namin sa Shopee ay makaka-receive po ng freebies. Kaya guys, link in my bio. Pwede din po kayong mag-direct PM sa akin para sa mas mabilis sa transaksyon. Ilalagay ko na lang po yung cellphone number ko sa comment section.